38. peatükk. Reis ümber Eedomimaa. Teine osa. Kahe suure juhi lahkumine leerist koos Eleazariga, kellest kõik teadsid, et ta saab isa järglaseks pühas ametis, tekitas kartust ning murelikult oodati nende tagasi pöördumist. Inimesed, kes silmitsesid Iisraeli arvukat kogudust, märkasid, et peaaegu kõik Egiptusest täiskasvanuna väljunud olid kõrbes surnud. Halbade aimdustega meenutati Moosese ja Aaroni kohta lausutud otsust. Mõned teadsid, millise mõttega oli mindud salapärasele teekonnale Hoori mäe tippu ning nende murelikust juhtide pärast suurendasid kibedad enesesüüdistusega seotud mälestused. Lõpuks nähti, kuidas Mooses ja Eleazar laskusid pikka mööda mäekülge pidi alla, kuid Aaronit polnud nendega. Eleazari seljas olid ülempreesti riided ja see tõsiasi ütles, et ta oli saanud isa järglaseks pühas ametis. Kui murelik rahvas oma juhi ümber kogunes, jutustas Mooses neile, et Aaron oli surnud tema käte vahel Hoori mäel ning nad olid matnud ta sinna. Kogudus puhkes nutma ja leinas, sest kõik armastasid Aaronit, ehkki olid teda sageli kurvastanud. Nad nutsid Aaroni pärast 30 päeva, kogu Iisraeli sugu. Iisraeli ülempreesti matuse kohta mainib Piibel lühidalt. Seal suri Aaron ja ta maeti sinna. 5. Moosese 10:6. Kuivõrd suuresti erines Jumala korralduse järgi teostatud matus tänapäevastest matusekommetest? Tänapäeval viiakse liitri kohal olnud inimese matused sageli läbi tähelepanu äratavalt ja toretseval viisil. Kui suri ja maeti Aaron, inimkonna üks silmapaistvaim mees, siis oli kohal vaid kaks tema lähimat sõpra. Iisrael ei saanud kunagi teada, kus kohal Hoori mäel asus üksildane haud. Jumalale ei tee hea meelt need toretsevad tähelepanu avaldused, mida sageli surnutele osutatakse, ega pillavad kulutused, mis nende matustega seonduvad. Terve kogudus leinas Aaronit, ometi puudutas tema lahkumine Moosest kõige valusamalt. Aaroni surm meenutas Moosesele veenvalt temagi surma lähenemist ja ehkki tal jäi elada lühikest aega, leinas ta sügavalt lähedase kaaslase kaotust, kes oli jaganud temaga palju aastaid rõõmu ja valu, lootusi ja kartusi. Moosesel tuli nüüd jätkata tööd üksinda, kuid ta teadis, et Jumal on tema sõber ja temale toetus ta üha enam. Peagi pärast Hoori mäe juurest lahkumist tuli iisraellastel vastu võtta kaotus ühelt Kaanani kuningalt, Aradilt. Kui rahvas aga tõsiselt Jumalalt abi otsis, aitas tema neil vastase võita. Selle asemel, et võit pannuks rahva tänulikuna tundma oma sõltuvust Jumalast, hakkasid nad hoopis kiitlema ja enesele lootma. Peagi hakkasid nad vana harjumuse kohaselt ka nurisema. Nüüd valmistas neile meelehärmi tõsiasi, et Iisraeli ei olnud lubatud rünnata Kaananit kohe pärast seda nurinat, mille oli sünnitanud maakuulajate aruanne 40 aastat tagasi. Nad väitsid, et olid täiesti asjatult pidanud rändama kõrbes nii kaua aega, ehkki oleksid võinud oma vaenlase toonas sama kergesti võita kui nüüd. Jätkates teekonda lõuna poole, suundusid nad läbi kuuma, liivase oru, kus polnud taimkatetega vähimatki varju. Tee näis pikana ja raskena ning rahvast hakkas kimbutama väsimus ja janu. Nüüdki ei teinud nad usu ja kannatlikkuse proovi läbi. Esile tuues ikka oma läbielude tumedamaid külgi, trevisid nad üha kaugemale Jumalast. Nad unustasid, et kui nad poleks kurtnud vee lakkamise üle Kaadesis, poleks nad pidanud tegema ringi ümber Eedomi. Jumalal olid olnud nende jaoks paremad plaanid. Nad oleksid pidanud olema talle tänulikud selle eest, et ta nii leebelt nende pattu karistas. Selle asemel aga kinnitasid nad endale,
et siis, kui Mooses ja Jumal poleks asjasse sekkunud, oleksid nad ehk juba tõotatud maal olnud, olles endale ise häda tekitanud ja nii oma saatuse raskemaks muutnud, kui Jumal seda oli kavandanud, süüdistasid nad kõigis õnnetustes teda. Nad mõtlesid kibestunult sellele, kuidas Jumal oli neid kohelnud. Lõpuks polnud nad enam millegagi rahul. Egiptus neis palju tõotavamana ja ahvatlevamana kui maa, kuhu Jumal neid viis. Lastes rahulolematusel meelt mürgitada, hakkasid iisraellased kritiseerima isegi käesolevaid õnnistusi. Miks olete meid toonud Egiptusest kõrbes orema? Sest ei ole leiba ega vett ja meie hing tülkab seda viletsat toitu. Ustavalt noomis Mooses rahvast nende meeletu patu pärast. Jumal oli neid hoidnud selles suures ja kardetavas mürkmadudega ja skorpionidega kõrbes, põudses paigas, kus ei olnud vett, viies Moosese 8.15. Igal rännakupäeval olid nad olnud jumaliku armu imekaitse all. Jumala juhtimisel olid nad kogu teekonna vältel leidnud vett janu kustutamiseks, taevast leiba nälja ära hoidmiseks ning rahu ja julgeolekut päeval pilve ja öösel tulesamba varjus. Inglid olid neid teeninud ja aidanud kaljumägedele ronides või konarliku kõrbeteed vantsides. Kõigile teekonna raskustele vaatamata polnud nende ridades ainsatki nõrka ega haiget. Nende jalad polnud pikal teekonnal paistetanud ega riided ära kulunud. Jumal oli tõkestanud metsloomi, kõrbekistjaid ja mürkmadusid neid ründamast. Ent kui kõigist tema armastuse ilminguist hoolimata rahvas siiski kurtis, kõrvaldas issand neilt oma kaitse seniks, kuni nad õppisid hindama tema armulikku hoolitsust ning kahetsevas meelsuses ja alandlikena jälle tema poole pöördusid. Kuna Jumala vägi oli kaitsnud iisraellasi, polnud nad tähelegi pannud neid ümbritsevaid loendamatuid ohte. Olles nüüd tänamatult ja uskmatult väljendanud soovi surra, lubas issand surmal nende hulkaga tulla. Kõrbes oli kohutavaid mürkmadusid, kelle salvamine põhjustas üldise mürgistuse ja kiire surma. Kui Jumal kõrvaldas Iisraelilt oma kaitse, langesid paljud inimesed selliste mürgiste madude ohvriks. Leeri haaras suur segadus, kõiki valdas õudus, sest peaaegu igas telgis oli keegi suremas või surnud. Mitte keegi polnud kaitstud. Öövaikust lõhestasid sageli uute ohvrite läbilõikavad karjed. Kõigil oli kiire. Ühed aitasid kannatajaid, teised püüdsid meeleheitlikult kaitsta neid, keda maud polnud veel salvanud. Keegi ei nurisenud. Varasemad raskused ja katsumused ei paistnud praeguste kannatustega võrreldes üldse mainimisväärseina. Nüüd alandas rahvas ennast Jumala ees. Nüüd tuldi ülestunnistuste ja palvetega Moosesi juurde. Me tegime pattu, ütlesid nad, et rääkisime vastu Jumalale ja sinule. Pisut aega tagasi olid nad süüdistanud teda kõikide hädade põhjustamises ja nimetanud teda oma õelaimaks vaenlaseks. Kuid juba süüdistuse ajal teadsid nad, et neil polnud õigus ja niipea, kui nad olid hädas, toetusid nad temale, kes ainsana võis nende asja Jumalale esitada. Palu Jehovat, hüüdsid nad, et ta võtaks meilt ära need maod. Jumal käskis Moosesel teha elava mao sarnase vaskmao ja tõsta see kõrgele, rahva jaoks nähtavale kohale. Kõik madude poolt salvatud inimesed pidid sellele vaatama ja see läbi paranema. Mooses tegi nagu kästud ning kogu leeris tehti teatavaks rõõmusuudis. Kõik, keda madu on hammustanud, jäävad ellu, kui nad vaatavad vaskmaale. Paljud olid juba surnud ning kui Mooses tõstis vaskmao ridva otsa, ei uskunud mõned, et nad paranevad lihtsalt metallist kujule vaatamisest. Ja nii hukkusid uskmatuse tõttu nemadki. Ent palju oli neidki, kes uskusid Jumalast pakutud võimalusse. Isad, emad, vennad või õed püüdsid aidata tõsta kannatavate, surevate kaaslaste raugevat pilku vaskmaale. Ehkki inimene võis olla hetkel suremas, paranes ta täielikult,
kui vaatas ainult kordki vaskmaale. Rahvas teadis hästi, et vaskmadu kui selline ei põhjustanud sellele vaatajas muutust. Tervistav vägi lähtus ainuüksi Jumalast. Tema valis oma tarkuses oma väele sellise avaldumisvormi. Lihtsal viisil pandi rahvas mõistma, et neid tabanud häda oli oma pattude tagajärg. Nad mõistsid samuti, et nii kaua, kui nad kuuletusid Jumalale, polnud mingit põhjus karta, sest tema kandis nende eest hoolt. Vaskmaa silme ette seadmine pidi andma Iisraelile tähtsa õppetunni. Nad ei suutnud ise takistada mao salvamisest haavadesse sattunud mürgi surmavat mõju. Ainult Jumal võis neid tervistada, kuid neil tuli uskuda abisse, mida Jumal neile pakkus. Selleks, et ellu jääda, tuli neil vaadata. Jumal võttis vastu nende usu ning maole vaatamisega väljendasid nad oma usku. Inimesed teadsid, et maos kui sellises polnud mingit tervistavat võimet, kuid see kujutas Kristust ja neil tuli sellisel teel õppida uskuma tema teenetesse. Senini olid paljud toonud Jumalale oma ohvrid ja arvanud, et olid sellega oma patud lepitanud. Nad ei toetunud tulevasele lunastajale, keda need ohvrid sümboliseerisid. Issand tahtis neile nüüd õpetada, et ohvrites kui sellistes polnud samuti mingit imeväge ega väärtust nagu vask maoski, kuid nii ohvrid kui madu pidid suunama nende mõtted Kristusele, suurele patuohvrile. Nõnda, nagu Mooses kõrbes mao ülendas, nõnda ülendatakse inimese poeg, et igaühel, kes usub temasse, oleks igavene elu. Johannese 3:14 ja 15. Kõik, kes on elanud maa peal, on tundnud suure lohe, vana mao, keda hüütakse kuradiks ja saatanaks, surmavat salvamist, ilmutuse 12:9. Patusaatuslike tagajärgi saab kõrvaldada ainult Jumalast pakutud viisil. Iisraellased jäid ellu ridva otsa tõstetud maole vaatamisest. Sellele vaatamine eeldas usku. Nad jäid ellu, kuna uskusid, mida Jumal ütles ning usaldasid tema poolt pakutud päästevahendit. Samuti on patusel võimalik vaadata Kristusele ja jääda ellu. Ta saab andestuse, kui usub lunastavasse ohvrisse. Vastandina elutule sümbolile on Kristusel külluslik jõud ja vägi kahetsev patune terveks teha. Ehkki patune ei saa ennast ise päästa, tuleb tal siiski midagi teha, et pääseda. Kristus ütleb, kes minu juurde tuleb, seda ma ei lükka välja, Johannese 6:37. Niisiis tuleb meil tema juurde tulla ja kui me oma patud kahetseme, tuleb meil uskuda, et ta võtab meid vastu ning annab meile andeks. Usk on Jumala and, kuid meil tuleb seda rakendada. Usk on käsi, millega inimhing haarab kinni Jumala poolt pakutud armust ja halastusest. Ainult Kristuse õigus võib anda meile õiguse osa saada armuseaduse õnnistustest. Paljud on kaua igatsenud ja püüdnud neid õnnistusi saada, kuid tagajärjetult, kuna nad on lootnud suuta teha midagi, millega neid väärida. Nad ei ole rebinud pilku endalt ega uskunud, et Jeesus on täiuslik päästja. Me ei tohi mõelda, et meie teened meid päästavad. Kristus on meie ainus päästelootus. Ei ole antud taeva all inimestele ühtki muud nime, kelles meid päästetakse. Apostlite teod 4:12. Usaldades täielikult Jumalat ja Jeesuse, meie patte andestava päästja teeneid, saame temalt igakülgset abi, mida iial soovime. Ärgu keegi vaadaku endale, arvates, et ta suudab ennast päästa. Jeesus suri meie eest, kuna meie olime võimetud pääsema. Temas on meie lootus, õigeks mõistmine ja meie õigus. Kui näeme oma patusust, ei peaks me heitma meelt ega kartma, et meil pole päästjat või pole temal meie jaoks armu. Just praegu kutsub ta meid tulema abituina, nagu oleme tema juurde, et saaksime päästetud.
paljud iisraellased ei uskunud, et nad paranevad taeva poolt öeldud vahendi abil. Kõikjal nende ümber oli surnuid ja surijaid ning nad teadsid, et ilma jumaliku abita hukkuvad ka nemad. Ometi jätkasid nad kaeblemist haavade, valu ja käega katsutava surma pärast, kuni nad hääbusid ja nende pilk tuhmus. Samal ajal oleksid nad ju võinud saada kohest abi. Kui tunneme oma puudujääke, ei peaks me kulutama kogu jõudu nende pärast muretsemiseks. Ehkki mõistame, et oleme ilma Kristuseta abitud, ei tuleks kaotada julgust, vaid toetuda ristilöödud ja üles tõusnud päästja teenetele. Vaata ja ela! Jeesus on andnud oma sõna. Tema päästab kõik need, kes tema juurde tulevad. Ehkki miljonid, kes vajavad paranemist, hülgavad tema poolt pakutud armu, ei jäeta hukkuma ainustki, kes tema teenetele toetub. Paljud ei ole tahtlikud Kristust vastu võtma enne, kui neile tehakse selgeks kõik lunastusplaani saladused. Nad keelduvad usus vaatamast, ehkki näevad, et tuhanded on vaadanud Kristuse ristile ja saanud selle kaudu abi. Paljud ekslevad filosoofia rägastikes, otsides põhjendusi ja tõendeid, mida nad iial ei leia, kuid põlgavad samas ära tõendid, mida Jumal on heaks arvanud anda. Nad keelduvad kõndimast õiguse päikese valguses enne, kui neile selgitatakse selle valguse põhjus. Inimesed, kes nii toimivad, ei tule kunagi tõe tundmisele. Jumal ei kõrvalda kunagi igat kahtlemise võimalust. Ta annab küllaldaselt tõendeid usu kinnitamiseks, kuid kui neid enda meeles ei tunnustata, jääb inimhing pimedusse. Madudes salvatud inimesed surid, kui nad jäid kahtlema ja küsimusi esitama enne, kui nõustusid vaatama. Meie kohus on esmalt vaadata. Usus Kristusele suunatud pilk toob meile elu. 30. peatükk. Baasani alistamine. Eedomi maa piirilt suundusid iisraellased algul lõunasse, kuid pöördusid siis taas põhja poole, tõotatud maa poole. Nende tee viis nüüd üle avara mägiplatoo, kus puhusid jahedad, värskendavad mägituuled. See oli teretulnud muutus pärast päikesest lõõskavat orgu ning rahvas tõttas edasi reipa ja lootusrikkana. Olles ületanud Seredi jõe, mõõdusid nad Moabi maa idapiirist, sest Issand oli hoiatanud, ära kimbuta Moabi ja ära taple nendega sõjas, sest ma ei anna sulle tema maast mitte midagi pärandiks, kuna olen Aari andnud pärandiks Loti järglastele. Sama juhtnöör anti ammonlaste suhtes, kes olid samuti Loti järeltulijad. Järjest kaugemale põhjapoole suundudes jõudis Iisrael peagi emorlaste maapiirile. See tugev ja sõjakas rahvas oli varem asunud Kaanani lõunaosas, kuid kuna nende rahvaarv oli suuresti kasvanud, olid nad ületanud Jordani jõe, sõdinud moabiitidega ja hõivanud osa nende maa-alast. Siia olid nad elama asunud ning pidasid endast mõistetavaks, et neile kuulus kogu maa Arnonist põhjasuunas kuni Jappoki jõeni. Jordani äärde viiv tee, mida mööda iisraellased kavatsesid minna, kulges läbi nende maa-ala ning Mooses saatis emorlaste kuningale Sihonile sõbraliku lekituse. Ma tahan su maast läbi minna. Ma käin ainult mööda teed. Ma ei kaldu parematega vasakut kätt. Müü mulle raha eest rooga söömiseks ja anna mulle raha eest vett joomiseks. Ma tahan ainult jala läbi minna. Läkitusele vastati järsu keeldumisega ning kõik emorlaste sõjajõud koguti maale tulijaile vastu. Hirmu äratav armee tekitas iisraellastes õudust, kuna nad polnud kaugeltki valmis sellisele hästi relvastatud ja väljaõpetatud sõjaväele vastumine astuma. Sõjapidamisoskuste poolest olid vaenlased tunduvas üleolekus. Inimlikult vaadates ootas Iisraeli kiire lõpp. Mooses aga hoidis pilku pilvesambal ning julgustas rahvast tõdemusega, et Jumala ligioleku märk oli ikkagi nendega. Samal ajal käskis ta neil valmistuda sõjaks kõiges,
mida inimliku jõuga oli võimalik teha. Vaenlased ootasid juba kannatamatult tapluse algust. Nad olid veendunud, et pühivad ettevalmistuseta iisraellased maalt minema. Kuid kõikide maade valitseja oli andnud Iisraeli juhile päevakäsu. Võtke kätte, asuge teele ja minge üle Arnoni jõe. Vaata, ma annan su kätte eemorlaste Sihoni, Hesboni kuninga ja tema maa. Alustage vallutamist ja tapelge ta vastusõjas. Just täna ma hakkan panema hirmu ja kartust sinu ees rahvaste peale kogu taeva all. Kui nad kuulevad kuuldust sinust, siis nad vabisevad ja värisevad su ees. Kaanani piiriäärseid rahvaid oleks säästetud, kui nad poleks Jumala sõnumit trotsides takistanud iisraellaste edasiminekut. Nendegi pagan rahvaste vastu oli Issand näidanud pikkmeelt, heldust ja halastust. Kui Abraham sai nägemuses kuulda, et tema sugu, Iisraeli lapsed, elavad 400 aastat võõrastena võõral maal, tõotas Issand see juures. Alles neljas põlv tuleb siia tagasi, sest eemorlaste süü ei ole tänini veel küllaldane. 1 Moosese 15:16. Ehkki eemorlased olid ebajumala kummardajad, kelle elu oli laastanud Jumala kartmatus, säästis Jumal neid 400 aastat, et nad võiksid ilmselgelt näha temas ainsat tõelist Jumalat, taeva ja maa loojat. Neil oli teada kõik imeteod, millega ta Iisraeli Egiptusest vabastas. Nad olid saanud piisavalt tõendeid võimaks tunda tõde, kui nad ainult oleksid tahtnud loobuda ebajumala teenistusest ja amoraalsusest. Ent nad hülgasid valguse ja klammerdusid ebajumalate külge. Kui Issand tõi oma rahva teist korda Kaanani piirini, andis ta kõnealustele paganrahvastele veel kord tõendi oma väest. Nad nägid, et Jumal aitas Iisraelil võita Aradi kuningat ja kaananlasi ning päästis imeliselt inimesed, kes olid mürkmadude salvamises surmasuus. Ehkki iisraellastel ei lubatud läbida Eedomi maad, mistõttu neil tuli kasutada palju pikemat ja raskemat teed Punase mere lähistel, polnud nad ilmutanud rannakul või leeripaikades Eedomi, Moabi ja Ammoni piiri ääres mingit vaenulikust ega kahjustanud vähimaski kohalike inimesi või nende omandust. Eemorlaste maa-alani jõudnud Iisrael oli küsinud vaid luba nende maast läbi minna, tõotades jääda samadesse raamidesse, milles nad seni olid suhelnud teistegi rahvastega. Kui eemorlaste kuningas lükkas selle viisaka palve tagasi ja koondas oma väed ähvardavalt võitluseks, täitus nende ülekohtu mõõt ning Jumal oli nüüd valmis nad oma väega hävitama. Iisraellased ületasid Arnoni jõe ja ründasid vaenlast. Toimunud kokkupõrkes oli võidukas Iisrael ning ei kulunud kuigi kaua aega, kui kogu eemorlaste maa oli nende valduses. Tegelikult oli Issanda sõjavägede juht see, kes oli võitnud oma rahva vaenlased. Ta oleks teinud seda juba 38 aastat tagasi, kui Iisrael oleks temale toetunud. Lootusrikkana ja julgustatuna suundus Iisraeli armee põhjapoole. Peaga jõuti maapiirini, mis pani proovile nende vapruse ja usu Jumalasse. Nende ees oli võimas ja rahvarikas Baasani kuningriik. Selles riigis oli palju kivilinnu, mis on äratanud imetlust isegi tänapäeva maailmas. 60 linna, kindlustatud kõrge müüriga, väravate ja riividega, peale lahtiste linnade, milliseid oli suur hulk, 5 Moosese 3:1-11. Hooned neis linnades olid ehitatud massiivsetest tumedatest kividest, mida oli tolle aja ründerelvadega võimatu vallutada. Baasani maa oli täis looduslikke koopaid, kõrgeid paljandeid, sügavaid kuristikke ja kaljukindlusi. Hiidhõimu järeltulijaina olid selle maa elanikud hiidkasvu ja jõulised ning ümberkaudsete rahvaste hirmuks tuntud oma vägivalla ja julmuse poolest. Pilvesammas aga liikus edasi ning seda järginud heebrallased jõudsid Edreisse,
kus hiikla kasvu kuningas oma vägedega nende lähenemist ootas. Hoog oli lahingupaiga oskuslikult välja valinud. Edrei linn asus mägiplatoo järsul serval, lõhanguliste vulkaaniliste kaljude varjus. Linna pääses vaid mööda kitsaid, järske ja vaeva nõudvaid radu. Kaotuse korral võis Hoog oma vägedega varjuda kaljukõrbesse, kust võõrastel oli võimatu neid kätte saada. Võidus kindel kuningas tuli tohutu väehulga eesotsas välja lagedale tasandikule. Ülalt platool tergutati hüüetega võitlusele ning tuhanded lahingu järele janunevad sõdalased pigistasid pihus oda. Heebralased vaatasid seda hiiglaslikemast hiiglaslikku meest ja tema pikakasvulist armeed. Nad vaatasid tema relvajõude ja ilmselt ligipääsmatud kindlust, mille taha olid varjunud veel tuhanded sõdalased, ning neid valdas südant tarretav hirm. Mooses oli aga rahulik ja kindlameelne. Issand oli Baasani kuninga kohta öelnud, ära karda teda, sest ma annan su kätte tema ja kogu ta rahva maa. Talita temaga, nagu sa talitasid Siihoniga, eemorlaste kuningaga, kes elas Hesbonis. Juhi rahulik usk pani rahvagi Jumalat usaldama. Nad toetusid Jumala kõikvõimsale käsivarrele ning tema ei jätnud neid hätta. Issanda väehulkade juhi ees ei suutnud püsima jääda kindlustatud linnad, relvastatud väehulgadega kaljukindlused. Issand juhtis oma väge. Issand võttis vaenlaselt julguse. Issand võitis lahingu Iisraeli eest. Hiiglases kuningas ja tema armee hävitati ning iisraellased said peagi enda valdusse kogu nende maa. Nii pühiti maa pealt see võõras rahvas, kes oli andunud ülekohtule ja jälkide ebajumalate teenimisele. Kiileadi ja Baasani vallutamisel osales päris palju inimesi, kes mäletasid sündmusi peaaegu 40 aastat tagasi, mis olid määranud Iisraeli Kaadesist pikale kõrberännakule. Nad nägid, et maakuulajate jutte ootatud maast oli paljuski õige. Linnad olid tõepoolest kindlustatud ja üha üsna suured ning neis elasid hiiglakasvu inimesed, kelle kõrval heebralased olid kääbused. Kuid nüüd mõistsid nad, et nende isade saatuslik viga oli olnud usaldamatus Jumala väe suhtes. Ainult see oli neid omal ajal takistanud heale maale saamast. Kui Iisrael oleks asunud toona kohe Kaananit vallutama, oleks seda teha olnud palju kergem kui nüüd. Jumal oli teotanud nende ees sõdida, kui nad tema häälele kuuletuvad. Lisaks sellele oli ta lubanud saata masenduse peletama maa elanike tulijate teelt. Rahvail ei olnud tollal veel üldiselt kartust Iisraeli ees ning nad polnud kuigi valmistunud nende edasiminekut takistama. Kui Issand käskis Iisraelil nüüd edasi minna, olid nende vastas valvsad ja vägevad vaenlased ning neil tuli võidelda suurte ja hästi välja õpetatud armeedega, kes olid valmis tagasi lööma maale tulijaid. Võitlus Oogi ja Siihoniga oli Iisraelile läbielu, mida nende isad omal ajal läbi ei teinud. Ent see katsekivi oli nüüd palju karmim kui tollal, mil Jumal esmakordselt käskis Iisraelil edasi minna. Raskused nende teel olid suuresti kasvanud pärast seda, kui nad olid keeldunud edasi minemast, ehkki neid õhutati Issanda nimel minema. Sarnaselt paneb Jumal oma rahvast proovile ka praegu. Kui nad proovi ei läbi, juhita nad uuesti samasse punkti ning teisel korral on katsumus endisest raskem. Nii jätkab ta seni, kuni nad peavad proovile vastu või on Jumal siis sunnitud nende pideva kangekaelsuse pärast neilt valgus ära võtma ja nad pimedusse jätma. Heebrealastele meenus nüüd, kuidas ühel varasemal korral lahingusse minnes olid nad lüüa saanud ning tuhanded olid surmatud. Ent tol korral olid nad tegutsenud Jumala käsule risti vastu. Nad olid läinud välja ilma Mooseseta, Jumalast määratud juhita, ilma pilvesambata, jumaliku ligeoleku sümbolita ja ilma seaduse laekata.
Nyt oli nendega Mooses, kelle lootus ja usk neid julgustas. Pilvesambasse mähkunud Jumala poeg käis nende ees ja püha laegas saatis väehulki. Siin on õpetus meilegi. Iisraeli vägev Jumal on ka meie Jumal. Võime teda usaldada ning kui kuuletuma tema nõudmistele, tegutseb tema meie heaks sama ilmselgelt, kui ta tegutses oma vana aja rahva heaks. Igaüht, kes soovib järgida sõnakuulmise teed, ründavad mõnikord kahtlused ja usupuudus. Tee näib vahel nii tõkestatud olevat, et see tundub päris läbipääsmatuna ning viib lausa meeleheitele, kuid Jumal ütleb meile, minge edasi, täitke oma osa, maksku mis maksab. Hirmu äratavaina näivad raskused, mis täidavad teie hinge kartusega, kaovad, kui astute sõnakuulmise teel edasi, alandlikult Jumalale lootes. 40. peatükk. Biliam. Pärast Baasani vallutamist pöördusid iisraellased Jordani äärde tagasi, et valmistuda peatseks Kaananisse sisenemiseks. Nad jäid Leeri jõe äärde ülalpool selle suubumist Surnumerre, otse Jeeriko tasandiku vastu. Nad olid nüüd vahetult Moabi piiril ning Moabiidid tundsid õudust, nähes maale tulijaid olevat juba nii lähedal. Iisrael ei olnud Moabiite ahistanud, ometi olid nood halba aimates jälginud kõike, mis naabermaades oli toimunud. Emorlased, kes olid kord Moabiidid välja tõrjunud, olid nüüd heebrealaste poolt võidetud ning territoorium, mille emorlased olid Moabilt hõivanud, olid Iisraeli valduses. Baasani väehulgad olid alistunud pilvesambasse peitunud salapärase võimu ees ning nende kurikuulsad kindlused olid heebrealaste käes. Moabiidid ei riskinud Iisraeli rünnata. Kasutu oli koguda relvajõude selle üleloomuliku jõu vastu, mis oli heebrealaste poolel. Ent sarnaselt muistsele vaaroole otsustasid ka Moabiidid toetuda loitsimiskunstile, et selle abil tühistada Jumala teod. Nad kavatsesid lasta Iisraeli ära needa. Nii rahvuslikud kui usulised sidemed kõitsid Moabi rahvast tihedalt midianlastega. Moabi kuningas Baalaki sõnad. Nüüd sööb see jõuk paljaks kogu meie ümbruse, otse kui härg näsib väljalt rohtu. Äratasid sugulas rahvagi juures hirmu ning nii sai Baalak liitlase Iisraeli vastastes plaanides. Oli teada, et mesopotaamlasel Biliamil oli üleloomulike võimeid ning tema kuulsus oli kandunud ka Moabi maale. Seepärast otsustati tema appi kutsuda. Selleks, et Biliam kindlasti tuleks ja ennustaks ning Iisraeli ära neaks, saadeti tema juurde Moabi vanemad ja Midiani vanemad. Käskjalad asusid üle mägede ja läbi kõrbete viivale pikale teekonnale Mesopotaamiasse. Biliami leidnud, edastasid nad talle kuninga läkituse. Vaata, Egiptusest on tulnud üks rahvas. Näe, see ujutab maa üle ja on asunud elama mu naabrusesse. Tule nüüd ja nea mulle ära see rahvas, sest ta on vägevam mind. Vahest suudan, et me lööme teda ja ma ajan ta maalt välja, sest ma tean, et keda sina õnnistad, see on õnnistatud ja keda sina nead, see on neetud. Biliam oli olnud kord aumees ja Jumala prohvet, kuid hiljem oli ta ära taganenud ja ahnusele andunud. Ometi ütles ta end ikka veel olevat kõige kõrgema sulase. Ta teadis küll, kuidas Jumal oli Iisraeli aidanud ning kui käskjalad oma asjast jutustasid, teadis ta hästi, et tema kohus on Baalaki tasus keelduda ja saadikud minema saata. Ent Biliam riskis kiusatusega mängida. Ta seletas saadikutele, et ei saa anda neile kindlat vastust enne, kui on issandalt nõu küsinud. Seepärast palus ta neil jääda ööseks sinna. Biliam teadis, et tema needus ei saanud Iisraelile midagi teha. Jumal oli nende poolt seni, kuni nad jäid ustavaks temale. Ei suutnud mitte mingi maine või põrgulik vastasjõud neid võita. Kuid saadikute sõnad, keda sina õnnistad, see on õnnistatud, ja keda sina nead, see on neetud,
kõditasid tema uhkust. Hinnalised kingitused ja väljavaade auväärsed kohta saada puhusid üles tema ahnuse. Ta võttis ahnelt vastu pakutud kallisvara ning püüdis seejärel rahuldada Balaki soovi, samal ajal tunnistades end rangelt Jumala tahtele kuuletuvat. Öises nägemuses tõi Jumala ingel Biliamile sõna. Ära mine ühes nendega, sa ei tohi needa seda rahvast, sest ta on õnnistatud. Hommikul saatis Biliam käskjalad vastumeelselt minema, kuid ei maininud neile, mida issand oli öelnud. Pahanenuna selle üle, et tema kujutelmad kasust ja aust olid nii äkki hajunud, hüüatas ta ärritunult, minge oma maale, sest Jehova ei luba mind minna ühes teiega. Biliamile oli ülekohtu palk ka armas. Teise Peetruse 2.15. Ahnuse patt, mida Jumal nimetab ebajumala teenistuseks, oli teinud temast tõusiku ning selle ühe vea abil sai saatan tema üle täieliku kontrolli. See põhjustas Biliami hävingu. Saatan pakub alati ilmalikku kasu ja au, et ahvatleda inimesi Jumala teenimisest loobuma. Ta ütleb neile, et nende liigselt tundlik südametunnistus takistab neil edu saavutamast. Selliselt meelitatakse paljud kõrvale tingimusteta aususe teelt. Esimene väärsamm muudab järgmise kergemaks ning inimesed muutuvad üha jultunumaks. Olles kord andunud saamahimu ja võimuiha kontrollile, julgevad nad lõpuks teha igasuguseid kohutavaid asju. Paljud kujutlevad, et nad võivad ilmaliku kasu pärast ajutiselt kõrvale põigata täpse aususe teelt ning soovi korral pöörduda tagasi endise elustiili juurde niipea, kui tehing on õnnestunud. Sellised inimesed mässivad end saatana võrku ja pääsevad sealt haru harva. Kui käskilad rääkisid Balakile, et prohvet ei tahtnud nendega tulla, ei maininud nad sõnagagi, et Jumal oli teda tulemast keelanud. Kuningas arvas, et Biliam viivitas lihtsalt suurema tasu ootuses. Seepärast saatis ta teele suurema salga auväärsemaid vürste, kes tõotasid Biliamile endises suuremat tasu ja tema igasuguste tingimustega nõustumist. Balak palus prohvetile tungivalt öelda nii, ära keeldu tulemast mu juurde, sest ma tahan osutada sulle väga suurt au, ja ma teen kõik, mis sa minult nõuad. Tule siis ja nea mulle ära see rahvas. Biliam pandi teist korda proovile. Saadikute harraste kaasakutsumispalvete peale andis Biliam mõista, et tema kui vaga ja sõnakuulelik mees pole kulla ja hõbedaga ära ostetav Jumala tahte vastu toimima. Samas igatses ta kuninga palvele vastu tulla ning ehkki ta teadis täpselt, mis oli Jumala tahtmine, käskis ta saadikutel seegi kord ööbima jääda. Ta ütles, et tahab asja veel kord Jumalale esitada, just kui oleks igavene Jumala inimene, keda veenmisega nõusse saab. Öösel ilmus issandi Biliamile ning ütles, kui need mehed on tulnud sind kutsuma, siis võta kätte, mine ühes nendega, aga tee ainult seda, mis ma sulle ütlen. Nii kaugele lubas issand Biliami otsustava soovitõttu tal ise oma tahet järgida. Biliam ei püüdnudki täita Jumala tahet, vaid järgis oma plaane ning lootis, et issand need siis heaks kiidab. Tuhanded käituvad tänapäeval samuti. Nad on sõnakuulelikud meelsasti senimaani, kuni see ei erine nende oma soovidest. Nende kohustused on piiblis selgesti esitatud või ütlevad seda piisavalt kuuldavalt olukorrad ja kaine mõistus. Ent siis, kui sõnakuulmine on vastuolus oma soovide ja kalduvustega, heidavad nad selle sageli kõrvale ja sõandavad minna oma kohustust Jumalalt küsima. Pealtnäha anuvad nad vägagi siiralt ja tõsiselt valgustatust. Ent Jumalaga ei saa mängida. Ta lubab sellistel inimestel sageli järgida nende endi soove ning kannatada tagajärgi. Mu rahvas ei võtnud kuulda mu häält,
Seepärast ma jätsin nad nende südamekangusesse ja nad käisid oma arvamiste järele. Laul 81, 12, 13. Kui keegi mõistab selgesti, mida ta on kohustatud tegema, siis ärgu julgegu ta enam paluda, et Jumal ta selle täitmisest vabastaks. Pigem palugu ta alandliku allumisega Jumalalt jõudu ja tarkust tema nõudmisi täita. Moabiidid olid rikutud ja ebajumalaid teeniv rahvas, kuid selle vähema valguse kohaselt, mida nad olid saanud, ei olnud nende süü nii suur kui Biiliami oma. Kuna Biiliam nimetas end Jumala prohvetiks, peeti kõike, mida ta kuulutas, jumaliku autoriteediga öelduks. Seepärast keelas Jumal tal kõnelemast oma heaks arvamise kohaselt, vaid lubas edasi anda sõnumi, mille Jumal talle annab. Tee ainult seda, mis ma sulle ütlen, kõlas Jumala korraldus. Biiliam oli saanud loa minna koos Moabi pealikutega teele, kui nad hommikul talle järele tulevad. Ent prohveti viivitamisest pahantunuina ja kartes, et ta jälle keeldub, asusid pealikud koduteele ilma temaga aru pidamata. Nüüd polnud Biiliamil Baalaki sooviga nõustumist enam millegagi põhjendada, kuid Biiliam ei tahtnud mingi hinna eest tasust loobuda. Ta istus ratsa eesli selga, kellega ta oli harjunud sõitma, ning asus teele. Ta kartis ikka veel, et Jumal oma lubadust muudab. Seetõttu kiirustas ta kannatamatult edasi, kui ainult kuidagi ihaldatud tasust ilma ei jääks. Kuid Jehova ingel seadis ennast teel temale vastu. Eesel nägi inimesele nähtamatut Jumala käskjalga ja põikas teelt kõrvale, põllule. Ärritunult lõi Biiliam looma ning pööras ta teele tagasi. Kuid ingel ilmus uuesti ühel kitsal teelõigul, mida ääristas kummaltki poolt kiviaed. Eesel püüdis ähvardava olevuse eest peitu pugeda teeserva tõmbumisega ning surus seega peremehe jala vastu kivimüüri. Biiliam ei taibanud vähimatki, et Jumal oli sekkunud asjasse ja tõkestab tema teed. Vahkvihas lõi ta eeslit halastamatult, sundides looma teekonda jätkama. Siis Jehova ingel läks edasi ja seisis kitsas kohas, kus ei olnud teed pöördumiseks paremale ega vasakule. Ingli hoiak oli taas ähvardav. Nüüd tardus vaene loom hirmust paigale ja laskis end ratsutaja all maa peale maha. Biiliam raevus viimseni ning lõi looma veel julmemalt. Siis avas Jumal eesli suu ja keeletu koormakandja loom rääkis inimese häälega ja takistas prohveti jõledust. 2. Peetruse 2.16. Mis ma sulle olen teinud, küsis loom, et sa nüüd lõid mind kolm korda. Hullunud teekonna takerdumisest vastas Biiliam loomale nii, nagu oleks ta rääkinud mõistusega olevusega. Sellepärast, et sa tembutasid minuga. Kui mul oleks mõõk käes, ma tõesti tapaksin su nüüd. Siin oli mees, kes nimetas ennast targaks ja kes oli teel needma tervet rahvast ja ometi polnud ta oma väega suuteline tapma isegi oma ratsut. Nüüd avas issand Biiliami silmad ja Biiliam nägi Jumala inglit seisvat tema ees, paljastatud mõõk torkevalmilt käes. Õuduses kummardas ta ja heitis silmili maha. Ingel lausus talle, mis pärast sa lõid oma ema eeslit kolm korda? Vaata, ma olen su vastu välja astunud, sest see tee on minu meelest hukatuslik. Ema eesel nägi mind ja põikas mu eest need kolm korda. Kui ta ei oleks pöördunud mu eest, ma tõesti oleksin nüüd tapnud sinu ja jätnud tema elama. Biiliam võlgnes oma elu vaesele loomale, keda ta nii julmalt oli kohelnud. Mees, kes väitis enes olevat issanda prohveti, nägija, kes näeb kõige kõrgema nägemusi, oli ahnusest ja kuulsuse ihast nii pimestatud, et ei suutnud märgata Jumala inglit, keda nägi tema loom. Selline asi juhtub nendega, kelle uskmatud meeled on selle sinase maailma Jumal teinud pimedaks. 2. Korintuse 4.4.
Kui paljud on niiviisi pimestatud? Nad tormavad edasi keelatud radu ning astuvad üle Jumala käsustega märka, et Jumal ja tema inglid on neil tee peal ees. Piiljami sarnaselt on nad vihased nende peale, kes tahaksid takistada nende hukatuse teed. Piiljami meelsus ilmneb oma looma kohtlemises. Õige tunneb oma lojuse hinge, aga õelate halastuski on julm, õpetussõnad 12.10. Vähesed mõistavad, kui suur patt on loomi halvasti kohelda või lasta neil hooldamatusest kannatada. Tema, kes lõi inimese, valmistas ka inimesest alamad loomad ning tema halastus on üle kõigi tema tegude. Laul 145.9. Loomad loodi inimest teenima, kuid inimesel ei ole õigus neid jõhkralt kohelda või julmalt sundida. Inimese patu pärast kõik loodu ühtlasi ägab ja on aina sünnitus vaevastanini, Rooma 8.22. Pat tõi kannatused surma inimkonnale, kuid mitte ainult, ka loomadele. Seepärast peaks inimene püüdma pigem kergendada, kui et suurendada seda kannatuste koormat, mida ta on oma üleastumisega Jumala loodule põhjustanud. Inimene, kes kohtleb oma meelevalla all olevaid loomi halvasti, on türann ja pelgur. Teisele, olgu siis küsimuse all inimesed või loomad, valutegev hoiak on saatanlik. Paljud arvavad, et nende julmus jääb varjatuks, kuna tummad loomad ei saa sellest kõnelda, ent kui nende silmad avataks nagu Biljami omad, näeksid nad kohal olevaid Jumala ingleid, kes esitavad kord tõendusmaterjali taevases kohtus. Kõigist neist, kes kohtlevad halvasti Jumala lood olevusi, on taevas teadlik ning kord kohtupäeval saavad nad kuulda otsuse. Kui Biljam nägi Jumala käskjalga, hüüatas ta hirmunult. Ma tegin pattu, sest ma ei teadnud, et sina seisid tee peal mu vastas. Kui see nüüd sinu silmis on paha, siis ma lähen tagasi. Issand lubas tal siiski teekonda jätkata, kuid andis mõista, et jumalik vägi kontrollib tema sõnu. Jumal kavatses tunnistada Moabile, et heebrealased olid taeva kaitse all ja sellest pidi mõjuvalt kõnelema tõsiasi, et Biljam ei suutnud ilma Jumala loata neid needa. Kui Moabi kuningale teatati Biljami tulekust, läks ta suure saatjaskonnaga prohvetile kuningriigi piirile vastu. Ta imestas, kuidas oli Biljam suutnud viivitada, kui teda ootas nii rikkalik tasu. Kuid prohvet vastas, vaata, ma olen tulnud su juurde. Kas ma aga ise oskan nüüd midagi rääkida? Ma räägin seda, mis Jumal mulle suhu paneb. Piirang tegi Biljamile väga muret, sest ta kartis, et ei suuda kuninga soovi täita, kuna issanda vägi kontrollis teda. Kuninga ja ülikute suurejoonelises seltskonnas läks Biljam Baali kõrgendikule, kus ta võis näha heebrealaste hulki. Kujutlegem prohvetit seisma sellel kõrgustikul, kust ta silmitseb Jumala valitud rahvaleeri. Iisraellased ei tea vähimatki sellest, mis hetkel nii lähedal toimub. Nad ei tea kuigi palju sellest, kuidas Jumal hoolitseb nende eest ööl ja päeval. Kui nõrk on Jumala rahva arusaamisvõime. Kui pikaldased on nad kõigil aegadel tajuma tema armastust ja armu. Kui nad vaid märkaksid, kuidas Jumal kasutab pidevalt oma imelist väge nende heaks, kas nende süda ei pakataks siis tänutundest tema armastuse vastu ning kas nad ei mõtisleks aukartusest tema majesteetlikkuse ja väe üle? Biljam teadis nii mõndagi heebrealaste ohvriteenistusest ning ta lootis, et rahalises vääringus suuremad annid pälvivad Jumala õnnistuse ja tagavad tema patuste plaanide täidemineku. Nii võimutsesid ebajumalaid teenivate moabiitide arusaamad temagi meeltes. Tema tarkus oli muutunud rumaluseks. Tema vaimulik nägemine oli tuhmunud ning ta oli sõgestunud end saatana kontrolli alla andes. 40. peatükk. Biljam.
Teine osa. Piiliami juhtnööride kohaselt püstitati 7 altarit ja ta tõi iga ühel neist ohvri. Seejärel eemaldus ta lagedale künkale Jumalaga kohtuma ning lubas Baalakile teatavaks teha kõik, mida Issand ilmutab. Kuningas jäi Moabi ülikute ja vürstidega ohvripaika ning nende ümber koondus õhinal profeti tagasitulekut ootavat rahvast. Lõpuks Piiliam tuli ja rahvas oli valmis kuulama loitsu, mis halvanuks igaveseks vihatud iisraellasi aitava salapärase väe. Piiliam lausus. Aaramist tõi mind Baalak, idamägedelt Moabi kuningas. Tule, nea mulle, Jaakob, tule, sajata Iisraeli. Kuidas võiksin ma needa, keda Jumal ei nea, ja kuidas ma võiksin sajatada, keda Jehova ei sajata? Sest ma näen teda kaljude tipust ja vaatan küngastelt, en näe rahvast, kes elab eraldi ega arva ennast paganate hulka. Kes suudaks lugeda Jaakobi põrmu, Iisraeli tolmukübemeid? Mu hing surgu õiglaste surma, mu lõpp olgu nagu neil. Piiliam tunnistas, et ta tuli Iisraeli needma, kuid tema poolt lausutud sõnad olid risti vastu tema sisimatele tunnetele. Ta oli sunnitud lausuma õnnistussõnu, ehkki tema hing oli täis needust. Vaadeldes Iisraeli leeri, nägi Piiliam oma üllatuseks märke nende edukusest. Talle oli räägitud, et iisraellased olid algeline ja organiseerimata rahvamass, kes keerles kord siin, kord seal maad vaevates ja naaberrahvastele hirmu ja häda tekitades. Kuid nad ei näinud hoopiski sellised välja. Ta märkas tohutu leeri täiuslikku korrapära, mis eeldas põhjalikku ja distsiplineerivat korda. Talle sai selgeks, et Jumal oli Iisraeli suhtes eriliselt armuline ning pidas neid valitud rahvaks. Nad ei pidanud jääma teiste rahvaste tasemele, vaid tõusma neist kõrgemale. En näe rahvast, kes elab eraldi ega arva ennast paganate hulka. Tol ajal, kui neid sõnu lausuti, polnud iisraellastel veel püsivat elukohta ning Piiliam ei tundnud nende erilist olemust ja kombeid. Kuivõrd tabavalt aga täitus see profeti kuulutus Iisraeli hilisemas ajaloos. Nad jäid eraldi rahvaks kõikidel pagulasaastatel ning on jäänud teistest eraldi rahvaks ka nende pikkade aastasadade jooksul, mil nad on olnud hajutatud teiste rahvaste hulka. Samuti jäävad Jumala rahva. See on tõelise Iisraeli liikmed kõikide rahvaste hulgas siin maailmas ikkagi võõrasteks, sest nad on taeva kodakondsusega. Piiliamile näidati heebrelaste rahvuslikku ajalugu, kuid mitte ainult. Ta nägi ka, kuidas Jumala tõeline Iisrael kasvab arvuliselt ja edeneb kuni maailma ajaloo lõpuni. Ta nägi, kuidas kõige kõrgem osutab erilist armu neile, kes teda armastavad ja austavad. Ta nägi, kuidas tema käsi neid toetab, kui nad kõnnivad surmavarju pimedas orus, ja ta nägi sedagi, kuidas nad tulevad kord haudadest välja. Piiliam nägi austuse ja surematusega kroonitud lunastatuid rõõmustamas uueks loodud maa kadumatusaus. Seda vaate pilti silmate süüates ta, kes suudaks lugeda Jaakobi põrmu Iisraeli tolmukübemeid. Nähes aukrooni igaühe laubal ja rõõmusädelust igaühe palgel, lummas teda pilt tumestamatu õnnega täidetud lõppematust elust ning ta huulile tõusid pühalikud palvesõnad. Mu hing surgu õiglaste surma ja mu lõpp olgu nagu neil. Kui Piiliam oleks soovinud vastu võtta Jumalast antud valgust, oleks ta toiminud oma sõnade kohaselt ning katkestanud viivitamatult kõik sidemed Moabiga. Ta ei oleks otsinud enam meeletult Jumala soosingut, vaid pöördunud tema poole sügavalt kahetsevana, kuid Piiliam armastas ülekohtu palka ega soovinud sellest loobuda. Baalak oli oodanud usaldavalt needuse sõnu, mis oleks laastava katkuna kidutanud Iisraeli. Profeti sõnu kuuldes hüüatas ta nüüd erutatult. Mis sa mulle tegid?
ma tõin sind oma vaenlasi needma ja vaata, sa oled neid hoopis õnnistanud. Biljan püüdis sundseisu leevendada ning selgitas, et ta oli kõnelnud täpselt Jumala tahtest juhindudes ning Jumala vägi oli need sõnad üle ta huulte toonud. Kas ma ei peaks ustavalt rääkima seda, mida Jumal mu suhu paneb, küsis Biljan vastuseks. Kuid Balak ei loobunud siiski oma kavatsusest. Ta arvas, et heebrealaste tohutu suure leeri nägemine oli Biljami nii ehmatanud, et ta ei julgenud prohvetlikult nende vastu kuulutada. Seepärast otsustas kuningas viia prohvet teise kohta, kust võis näha ainult osakest Iisraeli leerist. Kui saaks Biljami mõjutada Iisraeli needma, kas või ainult osade kaupa, siis saaks sel viisil varsti kogu leeri hävingusse saata. Biska mäetipus katsetati uuesti. Jälle püstitati 7 altarit ja neil oferdati samad ohvrid kui eelmisel korral. Kuningasi vürstid jäid ohvripaika ning Biljam eemaldus Jumalaga kohtuma. Taas anti prohvetile jumalik sõnum, mida ta ei suutnud muuta ega välja ütlemata jätta. Kui Biljam naasis kärsitult ootava salga juurde, küsisid ootajad, mis issand rääkis? Vastus oli jälle selline, mis pani kuninga ja tema vürstid hirmuma. Jumal ei ole inimene, et ta valetaks, inimlaps, et ta kahetseks. Kas tema ütleb, aga ei tee, või räägib, aga ei vii täide? Vaata, mind on kästud õnnistada. Tema on õnnistanud, mina ei võta või seda tagasi võtta. Ei märgata häda Jaakobis ega nähta õnnetust Iisraelis. Jehova, ta Jumal, on temaga ja temast tuntakse rõõmu kuningast. Sellistest ilmutustest rabatuna hüüatas Biljam, tõesti ei ole lausumist Jaakobi ega ennustamist Iisraeli vastu. Suur maag oli moabiitide soovil proovinud oma lausumisvõimet rakendada, kuid selgi korral võis Iisraelile kuulutada ainult seda, mida Jumal teeb. Nii kaua, kui Iisrael oli jumaliku kaitse all, ei suutnud ükski rahvasega riik ka kõigile saatana vägedele toetudes neid võita. Kogu maailm pidi panema imeks, kui imeliselt Jumal oma rahvast aitas. Selleski, et tema vägi hoidis otsusekindlalt ja teadlikult patuteele läinud meest teatud määral vaos, nii et ta kuulutas needmise asemel kaunis luule keeles ülevaid ja hinnalisi tõotusi. Arm, mida Jumal sel korral Iisraelile ilmutas, pidi kinnitama tema kaitsva hoolitsuse kindlust kõikidele ustavatele, sõnakuulelikele Jumala lastele kõigil aegadel. Alati, kui saatan mõjutab õelaid inimesi Jumala rahvast laimama, kiusama ja hävitama, kinnitab just selle sündmuse meenutamine nende julgust ja usku Jumalasse. Meeleheitele viidud Moabi kuninga süüatas, kui sa teda ei nea, siis ära teda ometi õnnista. Siiski polnud kuningas kaotanud kogu lootust, vaid otsustas veel kord proovida. Ta viis Biljami nüüd Peorimäele, kus asus Baali nende Jumala kõlvatule teenistusele pühendatud tempel. Siia püstitati sama arv altareid nagu kahel eelmisel korral ning ohverdati ka sama palju loomi. Kuid Biljam ei eemaldunud enam Jumala tahet teada saama. Ta ei läinud enam välja loitsimisele, vaid seisis altarite kõrval ning vaatas Iisraeli telke. Taas valdas teda Jumala vaim ja andis talle edastamiseks jumaliku sõnumi. Kui kaunid on su telgid, Jaakob, su eluasemed, oh Iisrael, nagu sirguvad palmid, nagu rohuaiad jõe kaldal, nagu Jehova istutatud rannarohi, nagu seedripuud vette ääres, vesi voolab ta ämbreist ja ta külvil on palju vett. Tema kuningas on Aagagist vägevam ja ta kuningriik ülendab ennast. Ta on laskunud lebama, ta lamab nagu lõukoer või ema lõvi, kes julgeks teda ärritada. Õnnistatud olgu, kes sind õnnistavad, neetud, kes sind neavad.
Jumala rahva õitsingut kirjeldatakse siin loodusest pärit kaunite sümbolite kaudu. Prohvet võrdleb Iisraeli viljakate orgudega, kus on küpsenud rikkalik lõikus, ammendamatutest veeojadest niisutatud õitsvate aasadega, lõhnava rannarohu ja majesteetlike seedritega. Viimati nimetatud võrdkuju on piiblist leiduvaist kauneim ja kohaseim. Liibanoni seedrit ülistasid kõik idamaa rahvad. Selle liigilisi puid kasvab kõikjal, kus on inimasustust. Poolustelt troopikani kõrguvad nende lopsakad kroonid ühtviisi hästi nii palavas kliimas kui käredas pakases. Seedrid kõrguvad lopsakaina jõe kaldail, kuid sirguvad kõrgussega kõvaks kuivanud kõrbealadel. Seeder ajab juures sügavale mäestiku kaljude pragudesse ning suudab nii trotsida kangeidki torme. See puu jääb igihaljaks ka siis, kui talvehingus riisub kõik muu. Liibanoni seeder on teistest puudest vastupidavam, tugevam ja elujõulisem ning seda kasutatakse sümbolina nendest, kelle elu on varjul ühes Kristusega Jumalas. Kolosse 3.3. Piibel ütleb, õige kasvab kõrgeks nagu seedri puu Liibanoni maal, laul 92.13. Jumal on ülendanud seedri kuninglikuks metsapuuks. Küpressid ei olnud harude poolest selle sarnased ja plataanidel ei olnud selle oksi. Ükski puu Jumala aias ei olnud ilu poolest selle sarnane, Hesekieli 31.8. Seedriga kujutatakse korduvalt kuninglikku väärikust ning siis, kui piibel tarvitab seda õigete kirjeldamiseks, osutab öeldu hinnangule, mille taevas annab neile, kes Jumala tahet täidavad. Biljam kuulutas prohvetlikult ette, et Iisraeli kuningas on Aagagist suurem ja võimsam. Aagagiks nimetati Amalekkide kuningaid. Amalekid olid tol ajal väga võimas rahvas. Kui Iisrael on ustav Jumalale, alistab ta kõik vaenlased. Iisraeli kuningas oli Jumala poeg. Tema rajab kord oma aujärje maa peale. Ja tema võimsus ületab kõikide maiste kuningriikide oma. Kui oma lootustes pettunud Baalak kuulas prohveti sõnu, haaras teda kartus ja viha. Ta meel oli paha sellepärast, et Biljamil polnud võimalik öelda talle vähimatki lootust andvat sõna nüüd, kui kõik näis olevat pöördunud tema vastu. Ta pilkas prohveti järeleandliku ja arga teguviisi ning hüüatas siis raevunult. Mine nüüd, põgene koju, ma kavatsesin sind väga austada, aga näe, Jehova on keelanud sind austada. Biljam vastas, et ta oli algusest peale kuningat hoiatanud, et suudab edasi anda ainult Jumalalt saadud sõnumit. Enne oma rahva juurde tagasi pöördumist esitas Biljam väga kauni prohveti kuulutuse maailma lunastajast ja Jumala rahva vaenlaste lõplikust hävitamisest. Ma näen teda, aga mitte nüüd. Ma silmitsen teda, aga mitte ligidalt. Jaakobist tõuseb täht. Iisraelist kerkib valitsuskepp. See purustab Moabi oimud ja kõigi seti poegade pealaed. Lõpuks kuulutas ta ette Moabi, Eedomi, Amaleki ja Kaini järeltulijate täielikku hävingut, jätmata Moabi kuningale ainsatki lootusekiirt. Biljami väljavaated jõukusele ja edutamisele olid jooksnud liiva. Ta oli sattunud kuninga ebasoosingusse ning teadis, et oli tõmmanud endale ka Jumala meelepaha. Pettununa naases Biljam ise enda valitud käigult koju. Jõudnud koju, jättis Jumala vaimu kontrolliv haare ta maha ning ajutiselt talitsetud ahnus võttis võimust. Nüüd oli ta valmis tarvitusele võtma ükskõik milliseid vahendeid, et saada Baalakilt lubatud tasu. Biljam teadis, et Iisraeli edu ja heaolu sõltus nende kuulekusest Jumalale ning et neid polnud võimalik võita muidu, kui ahvatledes nad pattu tegema. Nii siis otsustas ta saavutada Baalaki poolehoiu sellega, et selgitab Moabiitidele, kuidas Iisraelile needus tuua.
viivittämättä pöörtystä Moabi maalle takaisin ja rääkkis kuninkalle omaa plaanitest. Moabitit olit ka ise veendunud, et Jumal kaitseb Israelil seni, kuni Israel jääb ustavaks Jumalale. Biiliami plaani kohaselt tuli nad Jumalast lahutamiseks ebajumala teenistusse meelitada. Kui iisraellased õnnestuks köita Baali ja Astarte kõlvatu teenimisega, saaks nende kõik võimsast kaitsjast nende vaenlane ning ümberkaudsed metsikud ja sõjakad rahvad suudaksid nad peagi alistada. Kuningas leidis plaani olevat hea ning Biiliam hakkas ise aitama seda ellu viia. Biiliam nägigi, kuidas kuratlik plaan õnnestus. Ta nägi, kuidas Jumala needus tabas Iisraeli ning kuidas tuhanded tema hukkamõistu all surid. Kuid jumalik õiglus, mis karistas Iisraelis ilmnevat pattu, ei säästnud ka kiusajat. Iisraellaste ja midianlaste vahelises sõjas tapeti Biiliam. Ta oli tunnistanud oma lõpu lähedust, kui ta hüüatas: "Minu hing surgu õiglaste surma ja mu lõpp olgu nagu neil." Kuid ta polnud soovinud elada õiglaste kombel ning seepärast sai talle ka osaks Jumala vaenlaste saatus. Biiliami ja Juudase saatus meenutab teineteist nii nagu nende iseloomgi. Mõlemad mehed üritasid teenida ühtaegu Jumalat ja Mammonat, kuid mõlemal ebaõnnestus silm nähtavalt. Biiliam tunnistas tõelist Jumalat ja väitis end teda teenivat. Juudas uskus, et Jeesus oli Messias ning ühines tema järelkäijatega, kuid Biiliam lootis saavutada issanda teenimisega rikkust ja ilmalikku au. Kui tal see ei õnnestunud, komistas ta, langes ja murdus. Juudas lootis samamoodi Kristusega ühenduses olemise kaudu saada rikkust ja teha karjääri selles ilmalikus kuningriigis, mida ta uskus messiat rajavat. Lootuste luhtudes salgas ta ära usu ja hukkus. Nii Biiliam kui Juudas olid saanud suure valguse ja erilised eesõigused, kuid üks ainus hellitatud patt mürgitas kogu iseloomu ja paiskas nad hävingusse. On ohtlik lubada kas või ühel ebakristlikul iseloomujoonel südames pesitseda. Üks ainus hellitatud patt laastab tasahaaval kogu iseloomu ja allutab patusele ihale kõik õilsad võimed. Kas või ühe kaitsetõkke kõrvaldamine südame tunnistusest, ühele halvale harjumusele järeleandmine või sõnakuulmisest ühegi osa hooletusse jätmine kisub maha hinge kaitsemüürid ning avab saatanale tee meid eksitama. Oleme kaitstud ainult siis, kui palume iga päev siiralt Taaveti sarnaselt: "Jehova, anna mulle teada oma teed. Pane mind kulgema sinu tõeteed ja õpeta mind. Siis mu sammud hoiavad kinni su jälgedest, minu jalad ei kõigu." Laul 25, salmid 4 ja 5, peatükk 17, salm 5.